からカンペイのごま修行を始めます。日頃の悪行の償いをシュッシュッってやらんと。シュッてやるや買ってねえの。つ。こんな展開は買ってるでしょ。そこにはこだわってらんのや。火入れ式ってそういうことやろ。これゴロやろ。これ巻き割り切れんもんこれ。最高級ゴロなんとかって書いてるけどゴロやろ。いやそう。高め全然割れんから。そう。全然割れん。腕じゃん。腕じゃん。硬いじゃない。気が生っぽい。頑張れ。生の磯っぽいって。知らん。ヘレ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 火入れ式ごま行の一部始終を記録に収めるからね。これがカンペイのフェザースティックです。ちょっともうちょっとフェザースティックってさ、こうファーってなってるとあってね。松山が持ってきたけど。ごめん。着火剤見てくれ。ではカンペイちゃん懺悔して。朝日スーパードライ。朝日スーパードライ。Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every start, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every start, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. Just like a seed in a garden,